bakal like dan subscribe aku. Oke guys, langsung aja kita mulai. Jadi ini dia boxnya, udah ada nama box Squishy Pika. Jadi langsung aja kita mulai. Maksudnya buka. Ya aku udah buka ya. Tadam, ini cuma sedikit, jadi maaf ya cuma ada sedikit. Oke, langsung aja kita review satu-satu. Kok ada kaktus? Kencang ya. Aku nggak banyak ngomong. Break. Bear. Galaxy panda atau bear. Ini juga sama galaxy, tapi kalau itu tuh galaksinya nggak begitu ngejreng gitu. Kita yang license ya sekarang. Ini ada kasihan banana. Ini OP-nya tuh aku lagi cari. Kata aku lagi mau cari gitu. Karena semakin kesini pakai OP, jadi aku nggak tunjukin license-nya ya. Kalau ada kelihatan, tapi ini nggak kelihatan dong. Kelihatan nggak sih? Nggak kelihatan ya? Karena banyak cracks. Kibru seal. Ini maksudnya ini seal, tapi ini by Kibru ya. Kayak gitu. Ini tuh double banget. Plastiknya ada dua, dalam dan OP-nya. Ini ada license-nya. License itu persis banget dengan ini nih. Huruf-hurufnya juga sama, tebalnya kayak gini. Cuman ini tuh kayak di belakangnya gitu ya. Wanginya juga bagus atau enak. Ini banana. Oh iya, ternyata ini tuh nggak license ya guys. Ini yang terakhir. Snack bakal. Enak ya. Dulunya itu kayak gambar gini, tapi kayak udah setengah gitu. Karena udah kayak copot gitu, jadi aku copot aja di sini. Jadi ini nggak ada gambarnya di subscription-nya. Ini nama milk ya di sini ya tuh. Nama milk dari plastiknya. Oke, ini aja ya video dari aku. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Bye.